Voskhod MPC mu Dziko. Ngakhale Voskhod MPC idapangidwira nthawi yosinthira kuchoka mu cosmetic format kupita mu creative society, ikoza kugwirisira ntchito maso pa dziko kapena mu mayiko ambiri komanso mu cosmetic society. Mu cosmetic format ufulu pa nkhani imaperekedwa mafunso ambiri chifukwa imayika dziko pa mavuto ambiri. Potengera chimenechi kagwirisira ntchito ka Voskhod MPC mu Dziko imayenera kugwiritsidwa ntchito mosamala komanso pansi pa mtsogoleri wa dziko. Pamene Voskhod MPC imayikidwa ndi kuphatikizidwa mu makina onse a boma, imaoneka kwathunthu dongosolo la zachuma chonse. Izi zimalimbikitsa kagwiritsidwe ntchito koyenera ka ndalama mu dziko lonse, kuonetsetsa komwe ndalama zonse zikupita ndi kugwirisira ntchito nkhani zoyenera zokhudza boma komanso ma private. Voskhod MPC imapereka mayankho ku mavuto opezeka m'maofesi komanso ma department moyenera kuikunika nkhani zakatangale ndi kugwiritsa ntchito kwa ndalama kosayenera. Ubwino zachuma mu dziko. Nkhani ya zachuma, Voskhod MPC imapangitsa boma kukhala lotetezeka ku mayiko ena. Iyi imathandiza kukonza mitengo, kuchulukitsa maprofiti, kuwunikira bwino nkhani ya zachuma, imapititsa patsogolo nkhani ya zachuma komanso moyo wa anthu. Izi zimapereka chilimbikitso komanso kudalirika kwa boma. Titike ubwino wa Voskhod MPC ku dziko, imapititsa patsogolo kapangidwe ka bajeti woyenera kweza moyo wa anthu, kukonzanso kayendetsedwe ka dziko. Monga United States imatha kuseva $2.5 trillion ya $2 pa bajeti yawo ya pachaka. Itatha kuona madera onse akayendetsedwe ka dziko, Voskhod MPC imatha kulosera moyenera mmene chuma chingayendere. Izi zimapangitsa kuti ndalama ziyikidwenso mwa kampani ndi ma industry zomwe zigwire ntchito moyenera mu dziko lovuta ndalamayi, ndikulosera maprofit ochuluka.